Tá mé hééis tiile ceoltar aimimsin seir fráidna Lucorman, cad san dit? Charlie sanam dom. Agus? Lily. Agus tá Madra an seo fresh an cad san don Madra all in a tagad? Daphne. Agus an Shine and Daphne kill. Ní hain go fóil. Go fóil, ní hain and Daphne kill go fóil. Cóil Coney Europe. Tá Coney lit sa báin na barne. Agus tá Daphne géirí an bear an a henam sílam. Sin an planetá ag Daphne. Agus am siú bhaint anna san flagadí seo. Tá. Cé den rud is fear faoi flaiciol na hair an fiúg. Beidir na rides. Na rides! Anneach am raibh tú dul ar teacups ní aigen. Níl. Nú cén ceanna hahan leat. An avalanche. Cé é sin? Sin an cean as like tain to sus agus spin into or out. Agus an raibh agla earth nervví tú ar. Ní. Agus céir faoin geol agus an atmosfér agus gatainna tá timp. Tá sé anhá. Agus tá tú hééis bheith an flá gach lá ónar hosí sé bhfuil an ceart agam? Tá. Agus coolla mé sibh sena mar an rád agus bhí mé géirí go gluiseach gachtain a bhínig fécinn tar Cúla4 sibh freisin mar sin céin tú na haine sibhtúna inis. Maggie in the woods. Charlie ar an Meiron, Lily ar an concertine, Daphne ag canna beidir ag an am céine a ráilibh nuair tá si fré. 3, 2, 1.